Perkenalkan, nama saya Donda Valdiasena dengan NIM 2211 B10190. Di sini saya ingin melakukan tindakan terapi nafas dalam yang biasanya berfungsi untuk membuat pasien lebih nyaman dan pasien bisa mengurangi rasa nyeri dan agar pasien lebih rileks dan enjoy. Langkah pertama adalah mengatur posisi dengan nyaman. Yang kedua, atur nafas dengan dihirup perlahan dan lakukan secara berulang agar pasien bisa rileks dan nyaman kembali. Oke, saya akan praktekkan. Untuk pertama, atur posisi dengan nyaman. Setelah itu mata terpejam. Kita tarik nafas, lepaskan, tarik lagi, lepaskan, tarik lagi. Oke, setelah itu lakukan secara teratur atau secara terus-menerus agar lebih nyaman, dan jika bila nyaman kembali bisa atur dengan musik agar lebih rileks. Oke, itu aja tindakannya. Yang kedua, atur posisi nyaman pasien. Setelah itu yang kedua adalah terapi batuk efektif yang berfungsi untuk meredakan batuk, melancarkan jalan nafas, dan mengurangi sesak nafas. Oke, untuk yang pertama, atur posisi dan nyaman. Setelah itu kita pasang perlak di sini. Setelah itu kita kasih ini. Setelah itu kita atur pasien untuk meledaknya. Oke, setelah rasa nyaman, kita lepas perlak. Jika masih kurang nyaman, bisa diulang kembali setiap hari atau setiap saat senyamannya mungkin. Oke, ini itu saja yang saya bisa sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.